aku ya. Semoga aku bisa dapat batu bulan itu. Aku udah tahu petunjuknya, Bu. Ibu, sayang. Ayo. Gak bisa meluk lagi deh. Sayang, gimana? Apakah kamu sudah berhasil mendapatkan batu bulan itu? Belum, Bu. Kamu harus segera mendapatkan batu bulan itu. Kalau tidak, kamu tidak akan bisa pulang selamanya. Tapi, Bu, aku mau pulang. Besok malam bulan purnama terakhir untuk kamu bisa pulang ke bulan. Kamu harus mendapatkan batu bulan itu besok. Baik, Bu. Sampai ketemu di bulan ya, sayang. Iya, Bu. Ibu. Bulan, tunggu aku pulang ya. Nah, nanti pas pulang jangan lupa ya beli gula pasir sama teh buat si Raman. Si Raman, emang gak ada yang nikah? Kan kita ngundang Ustadz buat cari yang Polili. Oh iya, ayo lupa. Gimana ilmu yang nyak turunin ke lo kepake? Gimana ya? Ayah bingung masalahnya. Waktu ayah pakai buat penjahat kagak bisa. Ya, pan itu emang bukan ilmu buat kejahatan. Itu tuh ilmu cenayang buat ngelihat masa depan. Oh, terus waktu nyak muda ngeliat masa depannya kayak gini nih. Rumahnya kayak gini. Ya, sebenarnya sih waktu itu nyak ngeliat masa depan nyak tuh ya bagus ya. Oh, nyak jadi model, ya kan? Bodinya bagus, seksi ya kan? Tapi mungkin karena nyak nggak ngerawat diri kali ya, jadi begini. Berarti untuk ilmu nggak pasti ya? Ah, ya udah kalau emang pasti ya alhamdulillah syukur ya kan. Kalau enggak juga nggak apa-apa ya. Udah, ayo berangkat dulu ya. Boleh, boleh. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Renata, cantik bener dah. Udah siap mau berangkat sama Kembara? Siap dong, Nyak. Iya, bagus dah. Semoga dia bisa balik lagi ke bulan. Amin. Semoga aja dia nanti jadi nyantu nyak. Denger ya? Kan Nyai punya kuping bukan pajangan. Ya udah berangkat ya. Hati-hati ya. Iya, hati-hati Renata ya, hati-hati. Ya. Ya, ayo. Ya. Ya, hati-hati. Ya. Dapat. Moga-moga aja nanti kita jadi besanan nih. Emang itu anak ayah. Lagian kalau nanti emang jadi, nanti resepsinya jauh di bulan. Oh iya, jauh juga ya. Deh, ayo balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kabur kemana sekarang lo? Nah, sekarang serahin barang-barang lo. Ayah kagak bawa apa-apa. Sekarang kamu tidak bisa kabur. Kita mau pergi ke gua, mau ngelawan kalajengking raksasa. Hah? Sumpah lo, emang lu berani? Ya berani lah. Alah, palingan gertak sambal doang dia. Hah? Sambalnya pakai terasi nggak, Bos? Kalau nggak pakai terasi, sambelnya nggak enak. Ye, kayak sayur tanpa micin, kan nggak enak, hambar. Jangan kebanyakan makan micin, Bos. Ntar bodoh. Ya emang kita udah bodoh. Makanya jadi perampok. Udah, jangan kebanyakan ngobrol. Ntar dikabur lagi. Ayo kita rampok dia aja. Ayo kita bungkus. Itu kelabang, itu kelabang. Udah yuk. Ayo lari. Ya. Kita bebas dari perampok-perampok itu. Iya, waktu itu saya juga pernah dihadang sama mereka. Kecil-kecil cabai rawit pedes. Yaudah yuk, jalan yuk sekarang. Untung pokoknya telepon. Kalau kagak ini udah habis gado-gadonya. Ini gado-gado terakhir, Pok. Apa sih, Po, resepnya? Udah 2 hari ini, Aye beli gado-gado di Empok rasanya beda. Ampe anak aye aja demen makan gado-gado sama rujaknya Empok. Resepnya mah biasa. Cuma rezekinya aja kali yang beda sekarang. Assalamualaikum Pak Umi. Waalaikumsalam. Bang Raja, Bang Bowo, adik apa nih? Apa sih pegang-pegangan aja kamu nyebrang? Ayo sini sini. Iya, Pak. Ayo. Adik api nih mau beli gado-gado atau rujak aye. Tumben, biasanya nyuruh si Ida buat beli. Hari ini spesial, Po. Babe Bowo langsung yang dateng. Aye kemari bukan buat beli gado-gado, Pok. Cuman aye nggak tega aja liat Pok kelelahan ngupasin buah sama ngulek tuh gado-gado. Ah, biasa aja kali. Semenjak Aye ditinggal sama laki Aye, Aye udah biasa kerja keras buat anak. Nah, itu dia, Po Umi. Aye mau ngeringanin beban Po Umi sama anak-anak Po Umi. Jadi duduk dulu, Bang. Duduk. Misi, Pok. Ayo duluan ya, Po ya. Anak aye kebelet pipis. Ntar Aye anterin aja gado-gado ya. Makasih ya, Mpok. Iya, sama-sama. Jap. Udah deg-degan, Jap. Ada apa sih, Bang? Apa perlu nih Aye ngomong? Si Rajab mah dicatek nih. Ah. Mau ngomong apa sih, Bang? Aye. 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 Ah, ampun si Rajab. Aye tinggal aja. Pak Umi, Aye pengen ngeliat kebun di belakang ya. Ah, udah buruan itu. Masih ditemenin aja kayak anak TK mau kamar mandi. Cie. Jadi begini, Pok. Ini kembang putih apa krem ya, Pok? Tadinya putih, Ah. kena debu, jadi air butek. Bisa begitu ya. Sebenarnya Aye Bang. Dimakan sendiri tangannya, lapar. Ya, bikin gado-gado dah. Enggak, Pok. Aduh. Oh, saya bukan ke situ. Aye. Coba Aye tebak ya. Abang ada sesuatu gitu sama Aye? Betul. Atau abang ada perasaan gitu sama Aye? Betul. Atau abang tuh kayak Apaan? Maksud aku tuh kayak gimana ya? Kayak ada perasaan sayang gitu. Kok tahu? Jadi bener ya? Kayak upacara, Bang. Ayo dilega. Sekarang ngungkapin perasaan Aye ke Empok. Jadi gimana, Pok, jawabannya? Aye nggak bisa jawab. Belum belajar. Hah? Emang ujian? Is pertanyaannya susah banget sih. Enggak, Pok, gampang kok. Apa Aye kasih pilihan ganda? A. Empok juga suka sama Aye. B. Empok sayang juga sama Aye. C. Empok juga cinta sama Aye. Dan D. Jawabannya benar semua. Aye pilih E. Kan ampe D, Pok. Ya gimana nih? Aye kagak bisa jawab. Ntar kalau Aye jawab sekarang, Aye iyain. Ntar Aye dikira murahan. Begitu ya, Pok. Ah udah Bang, ntar aja jawabannya. Tuh, gado-gadonya Pokannya aja sampai belum dibungkus. Iya, Pok. Ye, yang menembak mak Aye KBKBG aja. Pok, Aye pamit ya. Rajab! Jab! Iya, Tuan. Gimana? Udah beres masalahnya? Belum beres, anaknya nongol. Ah, siap. Misi, Pok. Emangnya Nyak demen sama Bang Bowo? Udah. Ah, lu masih ikut-ikut. Cie. Assalamualaikum, Bu Elis yang cantik. Pengusaha gado-gado sukses. Waalaikumsalam. Kok Umi pedagang kebaya kredit yang cetek. Meme, kamu ikutan inyanya dagang? Iya, lagi mau belajar bisnis. Oh. Mpok sini deh. Mending Empok nih beralih ke usaha gua beli kebaya dengan sistem MLM yang kayak Ai jalanin, Pok. Nih, Pok, jangan sedih. Tuh, kebaya-kebayanya, Pok. Kredit, kredit, kredit. Ini nggak ada orang apa di rumah ya? Mari. Kredit. Di mari. Oh iya. Lupa direm tangan. Emang mobil. Pok, ayo mau lagi nih bulanan kredit panci. Oh iya, tadi dulu ya, ayah ambil dulu. Ih. Kredit, mau nggak? Beli 2 panci gratis 1 gayung, beli 1 gayung gratis kompor gas. Ayo udah kagak level nih sama barang-barang desa. Ayo juga udah mandi, udah kagak pakai gayung. Pakai apaan? Sendok teh. Situ minum obat. Permisi. Ada yang mau krek telur? Telurnya ada telur naga loh. Itu kayaknya kebayanya bagus-bagus tuh. Bagus banget, Kebaya. Bang. Tuh lihat tuh. Ini Ayi bikin dengan kreativitas dan selera yang tinggi. Waduh, ini pedagang keliling ngumpul nih. Ada hajatan apa di sini? Bang Opang, apa kabar? Iya, ini Bang, uang kreditnya. No kenapa no Kang Kerak Telur? Tampangnya kagak enak dilihat kayak pengen disambit. Dari pagi kerak telur aja nggak laku. Bang, Pok, ngomong-ngomong tentang usaha jualan nih, gimana kalau mau laku, Ai kenalin ke dukun kenalan Ai di hutan. Waduh, Pok, tahu nih. Ini maksudnya apa ini dukun-dukun? Kali aja tuh dukun ngasih jimat, terus usaha kita jadi pedagang bisa laku. Ya ilah si Empok. Beh, boleh ya ayah sama Mpok Umi ke sana? Ngapain? Mau ikut nggak?